Sekarang saya lanjutkan kembali menggali sejarah adat Luak Nantigo dari Kato Pusako. Menegakkan dan menanam datuk yang keempat, Tigo Sarangkai. 1. Sultan Paduka Basa Datuk Katumanggungan. 2. Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang. 3. Kalap Dunia Datuk Seri Maharaja Nego-Nego. Datuk Tigo Sarangkai. Tigo Sarangkai maksudnya adalah diibaratkan buah-buahan dalam serangkai, buahnya ada 3 buah yang berasal dari satu batang. Begitu juga dengan ketiga orang itu, yaitu Sultan Paduka Basa dan Jatang Sultan Balun serta Kalap Dunia terlahir dari satu ibu, yaitu Putih Indo Jalito. Semenjak dibuat keputusan di pemerintahan adat bersama Pasumayam Kota Batu, Pariangan yang sudah berunding dan mufakat, sudah dipilih hari yang baik, sudah dihitung kiro-kiro, sudah dinanti katikonyo. Maka tibalah saat menggolongkan yang bulat dan melayangkan yang picak kepada orang yang sudah disetujui untuk ditanam dan ditegakkan menjadi pemimpin bagi anak dan kemenakan serta para penduduk yang akan diberikan gelar pusako adat berupa datuk. Bertempat di balai-balai dan saruang, beratapkan langit, berdindingkan angin, berlantaikan batu, di Batu Nantigo, dalam Luak Dusun Tuo, Luak Nantuo. Tentang Batu Nantigo ini adalah tempat duduk Sultan Paduka Basa, Jatang Sultan Balun, dan Kalap Dunia. Kemudian, luak ini menjadi Luak Batu Nantigo. Perjalanan sejarah Rajo dan perjalanan sejarah adat. Sri Rajo Datuk Suri Dirajo memimpin menegakkan Datuk Tigo Sarangkai ini. Dimulai dengan menceritakan kembali perjalanan sejarah Rajo dan perjalanan sejarah adat dalam bentuk Kato Pusako Adat. Alah cucuh dari ate, alah hanyut dari hulu, adik nan bapakai, pusako nan bajawe. Waris sudah punyato ditarimo, tutuah pun tidak kunjung lupa. Takalo maso dahulunya, samusim maso saiswa, tumbuhnya adik nan usali. Lorong kapado nini moyang kita, nan membuat adik je pusako, asa usuh kalau dikaji di dalam Kato Pusako. Sapih balahan 3 jurai, 3 rajo naik nobat, turun dari tanah besar. Sajurai ka Banu Ruhum, Banamo Rajo Sri Maharajo Alip. Sajurai ka Banu Cino, Banamo Rajo Sri Maharajo Depang. Sajurai ka Pulau Paco, Banamo Rajo Sri Maharajo Dirajo. Keturunan dari Iskandar Zulkarnain, nan bertahta di negeri Rum, menguasai banyak nagari sampai ke tanah besar. Barangkek dari tanah besar, balai dandang di lautan, dandang nan dalam pasawangan, dek lamuh dandang balai, wakatu langit basen tak naik, wakatu bumi basen tak turun. Nampak api takijuk-takijuk di puncak gunung Langgopuri. Gunung Sagadang Taluai Tiek, Banamo Gunung Marapi. Pisau Sirawi bari bahulu di asah Mangko Bamato. Lawitan sajo dahulunya, kini Banamo Pulau Paco. Di atas puncak Gunung Marapi, dirancang Luak Nantigo, di muko Luak Nantuo, di suok Luak Nantonga,
dikidah luak nan bongsu. Dari mano titik palito di balik telong nan batali. Dari mano asa nenek kita turun dari puncak Gunung Marapi. Basentak turun ke bawah dimulai dari Sondilawe, tiba di Guguk Ampang di bawah Labuan Sitimbago. Di situ duduk Mambang Batuah. Di situ puputan angin si dolak-dolai di mano Banto nan Barayun. Ditanamlah batu balantak tigo di lingkuang padang Panarian. Di bawah Guguk Patualo, di Galundi nan Baselo, di Bukit nan tak baribui. Di hilir batu Ampa Putih, batu tampek sajambah makan. Tiba di sawah gadang satampang bani, makanan orang luak nan tigo. Maniti titian lapuk lampang, di hilirnya lurah si berdaun. Dalamnya satu kabanang, di suo guo tak barangin. Di kidoh air angin rajo. Di sinan sirangkak nan badangkiang. Duo jopuyu baradayame, saroto buayo putih dagua. Sailiran batang bangkawe, saedaran Gunung Marapi. Di taruko sawah jopora, banda bakelo turik buki. Bandah buatan mengairi, banda langit bamusim hujan. Labuh gadang golong bagolong, labuh panjang kelok bakelok, labuh ketek liku baliku. Di situ koto ala tagak, di situ nagari mulai jadi, dibuat Pasumayam tampek tinggal, banamo Pasumayam Koto Batu. Dibuat pulo undang-undang, pertama undang-undang silamo-lamo, tentang undang silamo-lamo, nan bak siga jualalai, pada pai surui na labia. Karajo bayi elok dipacape, pado disalo dek namburu. Karajo buru elok dipalambe, untung disalo dek nan bayi. Habi hari berganti pokan, habi pokan batu kabulan, habi bulan babilang tahun. Allah bertahun lamonyo tinggal. Rajo Sri Maharajo dirajo, menagakkan Datuk dan Partamu, dibarikan galah pusako adai. Kapado Sri Rajo, urang nan arif bijaksano. Ketek disabitkan nama Sri Rajo. Gadang dihimbaukan Allah Datuk Suri Dirajo. De arifnya Rajo kita, Sri Maharajo Dirajo. Ditagakkan puluh Datuk baru di Kerajaan Pasumayam Kota Batu. Pembimbing anak jo kamanakan, palinduang kaum jo penduduk jo nagari, panjago dusun sarato koto. Pertama, banamo Indrajati Begala Datuk Ceti bilang pandai. Orang cadik candokio, lubu akah tapian ilmu. Ilmunyo dalam tak tahu kuah, pikiran tajam bak mamato, tahu di ujung kato sampai. Kedua, banamo Sangkalo, bagollah Datuk Tantejo Gurhano, orang nan Johan jauh hari, nan maatok sambil duduk, nan manurawang sambil togak. Ketiga, banamo Sari Alam, julukannya Kucing Siam, bagala Datuk Rajo Alam Sati. Orang bagak tiado tandiang, pasilek tiado bandiang. Musuh indah inyo cari, basuh pantang inyo ilakan. Keempat banamo Sari Dunia, kambang hutan orang himbaukan. Bagala Datuk Rajo Alang Gumanti nan Sati. Orang nan Sati dari dahulu, pandai menyaru orang halui, pandai menikam bayang-bayang. Kalimo banamo Indojati Harimau Canba, sabutanyo, bagala Datuk Maharajo Sati. Orang berani karanobana, inyik nan Sati orang himbaukan, manangkok musuh hidup-hidup, manikam lawan mati togak. Keenam, banamo Renosida, anjuang mualim orang sabuikan, bagala Datuk Rajo Mantari. Orang pandai nan piawai, dilawi pandai malie angin nan bakiso, saroto badai nan basiru, sampai ke ombak nan basabuang, jo karang nan balunggua.
Didarek piawai mehetong bulan serta bintang. Pasumayam Kota Batu Allah tatagak. Undang silamu-lamu sudah bapakai. Datuak sudah ditagakkan. Wilayah semakin lawe. Pengembangan penduduk mulai merato. Dibuat puluh undang ciek lai. Banama undang si gomak-gomak. Tentang undang si gomak-gomak. Membuat harato pusako nantigo. Aso harato nantigo. Harato pusako tinggi. Harato pusako rendah. Harato pusako pencarian. Ditaruko hutan Jorimbo Rayo. Ditaruko sawah Joporak. Tambilang bosi menyudahi. Ambun satitiak dari langit. Bijo samiang dari bumi. Tumbuh warma dewa bagala datuek bandaro kayo. Bamukim di Pariangan. Baitu pulo andai kanduangnya. Putih cinta dunia. Saratu orang kepercayaannya. Baitu pulo orang nan lain. Tumbuh indah sudah bagala datuek Maharaja Basah. Bamukim di Padang Panjang. Putih sidayu andai kanduangnya. Pai pulo. Saratu orang kepercayaannya. Baitu pulo orang nan lain. Urang baduo badun sana, saayah balain mande. Warma dewa datuek bandaro kayo ba andai putih cinta dunia. Indah sudah datuek Maharaja Basah ba andai putih sidayu. Ayah banamo Rajo Sri Maharaja Dirajo. Seorang tangkai, seorang pandai, nan marintis lari nan panjang. Di masa Rajo Sri Maharaja Dirajo, dibuat undang ciek lai. Undang banamo Simumbang Jatuh, panambah undang nanduo. Undang Simumbang Jatuh, borek-borek ringan. Dalam borek ringan pun ado, dalam ringan barek taraso. Borek jo ringan samo diraso. Dibuat pulo undang ciek lai, banamo undang si tarik balik. Undang si tarik balik. Salah tarik mengembalikan, salah cotok malantiangkan. Salah luluh memuntahkan. Salah concang memberi pampe. Salah kato memberi maaf. Salah bunuh memberi diet. Utang babayih piutang batarimu. Manyolang maantakan. Mujue tak dapat nan dirayih, malang tak dapat nan ditulak. Maninggal Rajo Sri Maharaja Dirajo. Meninggalkan anak surang lain. Anak bernama Sultan Paduka Basah. Ba andai putih Indo Jalito. Di Pasumayam Kota Batu Pariangan. Samasa Rajo Sri Maharaja Dirajo berkuasa. Pemukiman penduduk semakin lawe meliputi 22 wilayah. 1. Puncak Gunung Patualo. 2. Gunung Patualo. 3. Air Sidayu-dayu. 4. Galundi nan Baselo. 5. Labuh Silumpang-lumpang. 6. Pancuran Talang. 7. Kubangan Naruso Biar Kaki. 8. Antaro Pasere Jo Pusako. 9. Tibo Kian Sawah Godang Setampang Bani. 10. Batu Tampek Manitik. 11. Rusuak Gulanggang Kuau. 12. Batu Panta. 13. Bukit Batu Pecaturan. 14. Medan Bungo Satangkai. 15. Balai-balai Ruang Panjang. 16. Baringin Songsang. 17. Padang Kaliki Kanji. 18. Lurah Siguntang-Guntang. 19. Air Gumarinciang. 20. Kalapo Nyiwe Gadiang. 21. Lubuk nan Badaun. 22. Pautan Gajah Putih. Karena pasan suami, dek sayang kepada anak kandung, dek cinta kepada luak nan tiga. Manikalah putih Indo Jalito dengan Indrajati Datuk Ceti bilang pandai. Tanah dipangkuh lai lambang, banih disemai lai tumbuh. Pucuk dicinta ulam tibu. Lahirlah jatang Sultan Balun.
Kedua Putih Jamilan, ketiga Si Kalap Dunia, keempat Putih Reno Suda, kelima Si Mambang Sultan. Indra Jati Datuk Ceti bilang pandai, siang digilo angan-angan, malam diarak mimpi juo. Tangiang-yang di talingo, nan takilan di dalam hati. Cito-cito Rajo Sri Maharajo Dirajo mewujudkan luak nan tigo. Dicari hari nan baik, dihitung kiro-kiro, menanti katiko nan elok. Maluaki pariangan, memulai luak nan tuo, mewujudkan luak nan tigo. Indra Jati Datuk Ceti bilang pandai, Putih Indo Jalito, Sultan Paduka Basa, Jatang Sultan Balun, Putih Jamilan, Si Kalap Dunia, Putih Reno Suda, Mambang Sultan. Baru barikui dengan Datuk Nambalimu, sarato orang-orang nan lain, nan serombongan dengan Indra Sida Datuk Ceti bilang pandai, nan berasal dari Tanah Besar. Mulai maluaki pariangan, menjajaki luak nan tuo. Dihilirkan jalan setapak, masuk sama ke luar hutan. Dek lamuh lambek di jalan, nan jauh basarang dakek, nan dakek baharaso hampir. Dek hampir raso katibo, tibolah di luak dusun tuo. Karena arifnya Indra Jati Datuk Ceti bilang pandai, ahli fikir dari dahulu. Diputuskanlah untuk menetap di lingkungan dusun tuo. Indra Jati Datuk Ceti bilang pandai, orang cadik candokio, anak dididik siang jo malam, anak nan masak jo pengajar. Ilmu ditambah jo dituku dek Datuk Nambalimu. Pertama sangkalo Datuk Tentejo Burhano, orang nan Johan jauh hari, nan maatok sambil duduk nama urawang sambil toga. Kedua Sari Alam, julukannya Kuciang Siam, bagala Datuk Rajo Alam Sati. Orang bagak tiada tandiang, pasilik tiada bandiang. Musuh indah inyo cari, basuh pantang inyo ilakkan. Ketiga, Sari Dunia, julukannya Kambang Hutan. Bagala Datuk Rajo Alang Gumanti Nasati, orang Nasati dari dahulu. Pandai menyaru orang halui, pandai menikam bayang-bayang. Keempat, Indo Jati, julukannya Harimau Canba. Bagala Datuk Maharajo Suri, inyik Nasati orang imbaukan. Manangkok musuh hidup-hidup menikam lawan mati toga. Kalimo, Reno Sida, julukannya Anjuang Mualim. Bagala Datuk Rajo Mantari, orang pandai dan piawai. Di laut pandai melihat angin nan bakisah saroto badai nan basiru. Sampai ke ombak nan basabuah jo karang nan balunggu. Di darat piawai menghitung bulan saroto bintang. Sesudah Sri Rajo Datuk Suri Dirajo menyebutkan kata perjalanan sejarah Rajo dan kata perjalanan sejarah adat yang sudah diperpendek dalam bentuk kata pusaka adat. Warma Dewa Datuk Bandarokayo memimpin meminumkan air nasatogu, iaitu air karis si Ganjo Era dari cerek si Mundam Panua. Diberikan kepada Sultan Paduka Basa, Jatang Sultan Balun dan Si Kalap Dunia. Tujuan dari minum air nasatogu adalah dengan maksud air yang diminum itu akan menjalar ke segenap penjuru pembuluh darah dalam tubuh, seperti tertuang dalam kata pusaka adat. Pandingin kepala sadang angin, panawah hati dalam rusuh, menjala akar di nan jani, bapaham hati di nan torang. Sesudah meminum air nasatogu, indah sudah Datuk Maharaja Basa memimpin menghimbaukan gelar pusaka adat Datuk. Ketek disabitkan nama Sultan Paduka Basa, godang dihimbaukan gelar pusaka adat Datuk Katumanggungan. Ketek disabitkan nama Jatang Sultan Balun, gadang dihimbaukan gelar pusaka adat Datuk Parapati dan Sabatang. Ketek disabitkan nama Si Kalap Dunia, gadang dihimbaukan gelar pusaka adat Datuk Seri Marajo Nego-Nego.
Sri Rajo Datuk Suri Dirajo melilitkan sehelai kain hitam, iaitu deta di kepala Sultan Paduka Basa. Begitu juga di kepala Jatang Sultan Balun, kemudian di kepala si Kalap Dunia, yang bertanda kalau ketiga orang itu sudah resmi memakai gelar pusako adat Datuk. Kemudian diberikan pula sehelai baju hitam, taluk balango godang longan, sehelai sarawa hitam galembong tapak itik ketek kaki, sehelai kain sarung baragi coklat berhati ayam, oleh Sri Rajo Datuk Suri Dirajo kepada setiap orang itu. Putih Indo Jalito mewariskan benda-benda pusako kepada ketiga anak-anaknya itu dalam bertegak datuk itu sebagai perlengkapan seorang datuk. Benda-benda pusako itu berasal dari Putih Indo Jalito dan almarhum Rajo Sri Maha Rajo Dirajo. Kepada Sultan Paduka Basa, Datuk Ketumanggungan diwariskan oleh Putih Indo Jalito benda-benda pusako iaitu karih pusako bernama karih Siganjo Era, tungkek pusako bernama tungkek Bosi Jinawi Alui, cerek pusako bernama cerek Simundam Panua, yang terbuat dari seruas betung manis yang sudah dibentuk dan dihaluskan, diikat dengan tali ijuk sebagai tangkai. Payung pusako bernama Payung Panji Kabasaran. Payung pusako adalah sebagai lambang seorang pemimpin. Kepada Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang diwariskan oleh Putih Indo Jalito benda-benda pusako. Karih pusako bernama Karih Balungkuat. Tungkek pusako bernama Tungkek Bosi Jinawi Kabasaran. Cerek pusako bernama cerek Simundam Monti. Payung pusako bernama Payung Panji Kunyang Kabasaran. Payung pusako adalah sebagai lambang seorang pemimpin. Kepada si Kalap Dunia Datuk Seri Marajo Nego-Nego diwariskan oleh Putih Indo Jalito benda-benda pusako. Karih pusako bernama Karih Bengkok Tangah Tiga Patah. Tungkek pusako bernama Tungkek Bosi Jinawi Basinta. Cerek pusako bernama Cerek Simundam Perak. Kepada si Kalap Dunia, Datuk Seri Marajo Nego-Nego, payung pusako tidak diberikan oleh Putih Indo Jalito. Selain benda-benda pusako itu, masih banyak lagi benda-benda pusako yang diberikan oleh Putih Indo Jalito kepada ketiga anak-anaknya itu, seperti pisau sirawi balik batimbo, iaitu senjata pisau kecil. Bila dicabut kanan dan kiri akan terlihat dua buah mata pisau yang terbuat dari besi yang sangat tajam. Semua senjata-senjata pusako itu dibuat oleh orang yang bernama Sipai Lida, salah seorang dari rombongan dari Rajo Sri Maha Rajo Dirajo dari Tanah Besar. Semua tungkek pusako Bosi Jinawi ini mempunyai sebilah senjata dari besi yang sangat tajam di dalam tungkek itu. Dengan adanya sebuah senjata dari besi di dalam tungkek pusako adat Datuk ini, maka dinamakan Bosi Jinawi. Pada zaman dahulu, semua tungkek pusako adat Datuk itu mempunyai sebilah senjata di dalam tungkek itu. Putih Indo Jalito mewariskan benda-benda pusako ini kepada anak-anaknya. Dalam bertegak Datuk ini dan pewarisan benda-benda ini merupakan pewarisan yang pertama dari seorang ande atau ibu kepada anaknya. Sebelumnya, waktu menegakkan gelar pusako adat, Warma Dewa Datuk Bandarokayo dan Indah Sudah Datuk Maharajo Basa, ande-ande mereka
tidak mewariskan benda-benda pusaka. Dengan pewarisan benda-benda pusaka ini dari seorang ande kepada anak-anaknya, maka hal ini dijadikan landasan. 1. Dijadikan landasan menurunkan harta pusaka dari seorang ande kepada anak-anaknya di luar Nantigo. Kedua, dijadikan landasan menurunkan garis keturunan dari ande di luar Nantigo. Sumpah Sati Datuk. Kemudian, dilanjutkan dengan mengucapkan Sumpah Sati Datuk. Mengucapkan Sumpah Sati Datuk ini dipimpin oleh Sri Rajo Datuk Suri Dirajo. Sumpah Sati Datuk. 1. Bakatobana. 2. Babuek Bayi. 3. Mahukum Adil. Diikuti dengan uraian dari arti Sumpah Sati Datuk itu. Kemudian, dilanjutkan dengan mengucapkan sanksi apabila di kemudian hari para datuk yang sudah diberi gelar pusaka adat menyimpang dari isi Sumpah Sati Datuk yang sudah diucapkan. Disiko Sumpah Sati Datuk mangko balaku, disiko sanksi mangko mengenai dimakan bisokewi. Dikutuk Dek Rajo Sri Maharajo Dirajo. Ka ate indak bapucuk, ka bawah indak baurek, di tengah digirik kumbang. Barikui dengan penjelasan dari isi sanksi datuk ini. Sesudah menegakkan gelar pusaka adat datuk 3 serangkai, Sri Rajo Datuk Suri Dirajo, Warma Dewa Datuk Bandarokayo dan Indah Suda Datuk Maharajo Basa kembali ke tempatnya masing-masing. Warma Dewa Datuk Bandarokayo dan Indah Suda Datuk Maharajo Basa sudah selesai menaruko luak-luak yang lain, iaitu 1. Pariangan. 2. Padang Panjang. 3. Guguak. 4. Sikaladi. Kemudian beliau-beliau itu akan menaruko luak sailiran Batang Bangkawe sampai ke Bukit Tumasu Becangganai. Karena pada waktu itu, luak-luak itu masih berbentuk hutan rimba dan para penduduk juga masih sedikit dan jarang-jarang. Untuk pengembangan daerah sedikit demi sedikit, iaitu bertahap-bertahap. Itulah mengenai menegakkan Datuk 3 serangkai. Nanti akan saya lanjutkan dengan merancang Pasumayam Rumah Adat sebagai tempat memerintah luak-luak di Dusun Tuo, Luak Nantuo. Terima kasih.